Mata ishapita mwitana. Yezu mona bantu bonswaba kubande ifa mukun kusomba balongi benda kusemene kudiye kutwajije yukubalongesha wambane. Bantu bedi batekemenanu kudimvije mukulu kibene jakaleng bwalu ni bikala nenda mubukelenga bwa mujulu. Bantu bedi banyingalala kibene jakaleng bwalu mvide mukulu na basam. Bantu bedi ni bufola kibene jakaleng bwalu ni bafiana buloba bufwa mvide mukulu mubalayi. Bantu bedi bajinga mwabu monsu mwakukumba jambidi mvide mukulu musu kibene jakaleng bwalu mvide mukulu na bakumba jila byonsu bidi bubajinga. Bantu bedi bafuila bakwa buluse kibene jakaleng bwalu mvide mukulu na bafuila luse. Bantu bedi moyi munono kibene jakaleng bwalu ni bamwana mvide mukulu. Bantu bedi basombesha bantu nabo mumbufola kibene jakaleng bwalu mvide mukulu na binyikane mbana bani. Bantu bedi bubakengesha bwa badi bubenze chili mvide mukulu musu kibene jakalenga bwalu bukelenga bwa mujulu budi bwabo. Badi bantu banufenda banukengesha na shaba benga byonsu binu jinwenza amu bwalu ndi balongi banyi nwidi bene jakalenga tankai tangalai bwalu mvide mukulu nanu sankisha bikola mujulu. Bambi bavo banu janjidila bavo babakengesha mushindweo. Bumujilwefu mubiseki ke mujinwenu mubantu. Kadifikala lwefu luchifala chidi mwakulu tuishaka bidi nchinyi kalwene ni jambu luishaka bidi to badi baluimansha bantu balujata. Nwenu nudibutoka budi bukenkela bantu fabuloba kabena mwakusokoka chimenga chasa famukun. Kabena batemeshe mwendu bwakubu ikela mukafanza. Kadibedi bawuteka hachitekelu chao bwawukenkela bantu bonsu bedi munzubu. Kemu dibutoka bwenu ni bwakukenkela bantu bwabamona malu mimpa jinwenza batumbisha tatu wenu di mujulu. Kanwe di menjine njimulo bwakubenga mikenji ya Mose na shadilonga shadi abambi chena mulo kubibenga kadi kubikolesha njinu jadi kile bulelelene toni mwajimine julu ni buloba kabena mwakukufule jileta na shadi kesi kalu na shaka makamu mikenji byonsu bili mikenji yamba nibikumbane padi muntu benga mukenji na shawo umukesi kuyonsu ulonge shaba kwa bwa kubenga mubukelenga bwa mujulu ni kala mukesa ku bantu bonsu kadi muntu jutumikila kumukenji ulonge shaba kwa bwa kukumbasha ni bamwanga tani mushira mubukelenga bwa mujulu njinu shadikilene nenu bwere mubukelenga bwa mujulu amufanu jinutumikila kumikenji ya mvide mukulu bafita balonge shiba mikenji ni baparusha. Nudi bamani muvuabu bakandika bankambo betune kanushifi muntu yonsu jushifa mukwabu niba yanenda kujindumbulula kajimeme njinu ambilene muntu yonsu jufikila mwana abu munda niba yanenda kujindumbulula yonsu jufenda mwana abu ni chijingi niba yanenda kuchifangu chikulu yonsu jufenda mwana abu ni mufala niba mwela mukafya ka mukandon na ngufa uji uya bwa kulambula mvide mukulu mulambu webu pachilambu ilu wewo muvulukane mwana etuji nanyi bwalu chiya mulambu webawu kumpala kwa chilambu ilu ufingana bwa wanji kuno chibalu ni mwanene pashisha ufingana kulambula mvide mukulu mulambu webu bikala muntu mukufunda kabijinu yenenda famo kujindumbulula keba mwakumfwangana nenda lukasa pano chili munjilafu kuyimumfwangana nenda na kukwachisha kudi mulumbuluishi au fenda na kufila kudi mulami wabene lukanu bwabakwela munzubu wa lukanu njinkujadikila bulelelene
kwena ufatukamu toni fa wajikishe di banza jonsu nudi bamene muvobu bakanjikane kanu bwele di mukaji wabenda munzuku kaji meme njinu ambilene muntu yonsu di utangila mukaji wabenda umwala kana mumana kwenda nenda chendenda mumoyi wena bikala jisu jeba ja kuja baluma jikufikishe kububi ujitonkona ujimasha kule bwalu mbimpa kushimja chito hachimwa cha mubidi weba fa mutu fa kwela bu mubidi weba mujima mukando bikala chansa cheba cha kuja baluma jikufikishe kububi uchikosi ujimasha kule bwalu mbimpa kushimja chito hachimwa cha mubidi weba pa mutu fa wewe kubwela mukandondo ni mubidi weba mujima bafwa bambane muntu udi wifata mukajenda ujini bwakumufeshe mukanda wajishifa jajibaka kajimeme njinu jajikilene muntu yonsu udi ubenga mukajenda kashidi katwena tomba bwabadi bangatangana mubwendenda uji umusaka kubwendenda fikala mukajyawo mubwela mujibaka dikwabo kabili muntu yonsu udi wangata mukaji wabendawo ujanu wenda chendenda nudi bamanya muvobu bakanjika kabili bankambo betune kanu unyangi muchivuweni nukumbeshe mala yanu vobala yema wejanangili kajimeme njinu kanjikane kanu jichifina shaka kesi kanu tedi julu bwalu mwaba ujimfide mukulu usoma kanu tedi buloba bwalu mwaba uji ujati kanu tedi Yerusalemu bwalu nchimenga cha mukalenga munene kujichifi utela mutu weba bwalu kwena mwakufikishe nashe kutokeshe lusuki nashe lumoloku mutu weba nuikala nuitaba mune eyowa nashe nubengani to byonsu binu jinusekejile bidi bifuma kuni mwena bubi nudi bamene muvobu bambane jisu dihitakane ni jisu jinu dihitakane ni jinu kajimeme njinu kanjikane kanu sombo edi muntu junu ensele bibi baji muntu kukume jifi kuditama ja baluma umwanda mwina kabili ditama ja bakashi bikala muntu mukufunda kuchilumbu bwakwangata chilamba cheba cha fambidi umulekela angata kabili chimkutu cheba bikala muntu kwensesho kubukwala bwa wambula bujitu mutanchi wa kilometra umwa utungunuka ni bujitu wabu kilometra ibiti paji muntu kulombe chintu umufeshi paji muntu musuku kusombe chintu umusombeshi nudi bamanya mufobu bambane nanga mwane kina muluishi webu kajimeme njinu ambilene nanga ibene lukune bene mujitendelela lombela ayibaji banu kengeshi nankunini ikala bana batatu wenu uji mujulu bwali ya yudu bandishila bantu babili bantu bimpeji bejeni kabijudu location vula bwa bantu bonsu bwa beji bense bimpi ni bwa beji bense bibi palu jinu nanga anu bantu beji banu nanga ninu pete jifutu kujimvide mkulu mushindu kai na shabala mbuishi babitaji beji bense hafabu nungu panu jinwela anu bana benu moyi nujinweze bwari bufyafye bwadike manyi bantu babisambe bikobo beji bense habu nanga nuikala bantu balenga chishiki bumu ditatu wenu uji mujulu mulenga chishiki